Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ конференция кыттыылаахтара! Мин аатым Ильин Айсен, Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын тохсус баһаан үөрэнээччитэбин. Үлэм тиэмэтэ Платон Саввич Ойуунускай хоһоонноругар сыһыат туттуллуута. Үлэм сыала: Платон Саввич Ойуунускай айымньыларын ааҕан, ырытан баран кини хоһоонноро сыһыат саҥа чаастарын булуу, сыһыат араастарынан наардааһын. Үлэм соруктара: Ойуунускай олоҕун, айар үлэтин үөрэтии, Ойуунускай хоһоонноро тиһиллэн тахсыбыт кинигэтин ааҕыы, морфология саҥа чааһын сыһыаты үөрэтии, Ойуунускай хоһоонноругар сыһыат саҥа чаастарын булан картотека оҥоруу. Үлэ тоҕоостооҕо: Ойуунускай айымньылара кэм-кэрдии аастаҕын аайы иитэр, сүбэлиир суолталара өссө дириҥээн иһэр. Итинник айымньылартан үүнэр көлүөнэ история кэрдиис кэмнэрин, олох чахчытын билиэхтээх, сиэр-майгы өттүнэн иитиллэрбитигэр, тылбыт-өспүт сайдарыгар улахан суолталаах. Үлэм гипотезата: Платон Саввич Ойуунускай хоһоонноругар сыһыат саҥа чааһа баарын дакаастаан көрдөрүү. Чинчийии объега Платон Саввич Ойуунускай хоһоонноро. Платон Саввич Ойуунускай саха норуотун чулуу уола. 1893 сыллаахха Саха сиригэр аатырбыт олоҥхоһуттар, ырыаһыттар түөлбэлээн төрөөн ааспыт сирдэригэр Тааттаҕа улааппыта, сиппитэ-хоппута. Саха литературатыгар поэзияҕа, драмаҕа, кэпсээнинэн суруллубут жанрдарга киэҥник тарҕаммыт, биһирэммит айымньылар ааптардара Платон Саввич Ойуунускай тыыннааҕар уос номоҕор киирбит уһулуччу талааннаах, уустук олохтоох общественнай деятель, сахалыы советскай литератураны төрүттээбит киһинэн ааҕыллар. Кини умнуллубат кылгас олоҕор Платон Саввич олус элбэҕи үлэлээбитэ, айан-суруйан хаалларбыта, саха норуотугар сырдык суолу ыйан барбыта. Платон Алексеевич Ойуунускай хомуурунньугар сыһыаттар. Платон Алексеевич Ойуунускай «Көҥүл ырыата» диэн хомуурунньугар уопсайа 34 хоһоону көрдүм. Хас биирдии хоһооҥҥо автор сыһыаты туттар эбит. Арай Уруйа улааттын уонна «Бу Ота бакаалы» диэн хоһооннору биир да сыһыаты булбатым. Араастарынан ахсаанын ылан көрдөххө маннык: Кээмэй сыһыаттар тоҕус, буолуу сыһыаттар 147, миэстэ сыһыаттар төрт, кэм сыһыаттар 14, төрүт сыһыаттар суох. Барыта холбоон 174 сыһыаты булан араастарынан наардаатым. Сыһыат биэс арааһа баар эбит буоллаҕына, төрүөт сыһыаты Ойуунускай хоһоонноругар туттубат эбит. Саамай элбэхтик буолуу сыһыаты туттар кээмэй, миэстэ кэм сыһыаттара сэдэхтик көстөллөр. Ол иһигэр паараласпыт сыһыаттар эмиэ бааллар. Холобура, түүннэри-күннэри, уруу-сылы ньуура, үөрэтик-дьүөрэтик уонна да атыттар. Поэт түүннэри-күннэри диэн паараласпыт сыһыаты ордук туттар эбит. Үгүс хоһоонугар бэлиэтээтим. Платон Алексеевич Ойуунускай хоһоонноругар сыһыаттар. Көрөргүт курдук мин хас биирдии айымньытын ааҕан хас биирдии айымньытын ааҕан сыһыаттарынан араастарынан нардаатым. Холобура, «Үлэһит ырыата» диэн айымньытыгар тоҕус сыһыат баар: супту, сылаастык, сынньалаҥнык, ситэ, быһа, чахчы таптал, көтүрү анньан. Үлэм түмүгэ Платон Алексеевич Ойуунускай бэйэтин аналын, киһи аналын үгүс хоһоонугар сырдаппыта. Бу аналы чиэстээхтик толоруу, ол киһи толору дьоллоох буолар дии саныыбын. Киһи анала бар дьон иннигэр үлэ, киһи дьоло, дьоннуун, норуоттуун диэн санаа Ойуунскай ханнык баҕарар айымньытыгар сүрүн тутаах буолбут, ыйар сулус буолбут идея, идеал Ойуунскай тус олоҕор элбэх эрэйи көрдөр да киһи буолан төрөөбүт үрдүк анала хайа баҕарар өттүнэн толорбут киһинэн буолар. Онон кини толору дьоллоох киһи. Улуу Ойуунскай сүдү аата суола киһини толкуйдатар, дириҥ ис хоһоонноох айымньылара үс саха баары түөрт саха туругурарын умнуллубакка, сүппэккэ ааҕылла саха омугу аатырда туруохтара. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалар.